Rugusu CBO kuuma Ntumburi wandine Kibirichia niboritie thirikari kwigika urimi bwa njuki na kinya kubatengera kigina. Nibakuromba kinya thirikari kubatwaria kwona thoko ya nainchu. Niondi kinya boritie Akenya kwamukira urimi buu ta buria tukumenyithua ni Gaki wa Mutegi. Gikundi kia arimi ba uki kia Rugusu kuuma Ntumburi Kibirichia ward ibakuromba thirikari iraithirie mono urimi bwa uki, nontu kiri urimi thirikari iriukiria murimi wa kaua, miraa na urimi bungi, indi bakariganirwa i murimi wa uki. Na nkuruki bakiromba nkinya gukombika bacure thoko ya uki kaingo baukira. Mbumbigia kuromba thirikari mono nontu urimi buria bungi, untu bwa kaua, untu bwa makandamia, untu bwa avocado, na urimi buria bungi bwonthe bwa kinya bwa ikwachie. Ndenda thirikari niyukie hatua ya ili bo ya urimi bwa njuki. Wakuwe wanatenga pesa ya arimi ba njuki. Kwethirwa ikusupport kinya antu na beehives, kethira ikusupport antu na inya ja stand ja iu tukwenda ja nandi twikinoria akuru. Tukwigua njuki bado ni na ndawa e cancer. Thirikari itutethie mono gucwa market ya nainchu. Twarithia njuki nainchu tucwirwe na aria tuumba kumiendia na bei injega. Tucwire thoko iria tuumba gwikia, tontu maugu twi nayo, indi thoko tuti nio. Ntumwa ikiri akari babu bangi kurima urimi bubu nontu ni urimi butari na wira imbingi na ni urimi bwina uguni mono. Kinya ikundi biria bingi biwate bione example kuuma ki gikundi giki kia CBO kia Rugucu, buria bonanirie mfano mwea, na actually Rugucu, rutere ruru rwa Rugucu rwa area icia na Ntumburi bwina mbati sana nontu ni area iendi njuki sana. Kuromba antu betu ba Ntumburi na baria bangi kunthe na aria bari, antu ibaciukirie bari bo ibatige gwetaira kwejawa musaanda, gitumi musaanda inya jweja twiewa tukarea ntuku imwe. Ikundi bibingi nteere mianya mianya kinya bo bagerie guciukiria bongwa antu twirigaira gutethagua, tugaciukiria, tukaewa support, tukomba guciukiria. Na ingwitikia batu tugafaulu mono, na uti thina ikatugwata nkuruki ya gwetaira gutethagua. Na njuki ta akakwenda mono ruuji rurwingi rwa kurima, arenda aki ruuji rwa kunyua athithia na inchu. Ayouth baba bakwenda mono kwandikwa. Thaa iji nthiguru yetu ya Kenya ibukwonete na ngugi cia kwandikwa. Kou tutonyeni kiri urithi bwa njuki. Njuki no turithie inya nyomba na igatutethia. Na inya family cietu ikadepend na njuki, twomba ukara bwega. Kuuma gicigo mbunge kia Buuri, nkiripotera ndeto cia Weru, ni ukambita Gaki Mutegi.